Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi'l-lezî ceale salâtel cum'ati min şe'airil İslâm ve faradaha alâ ümmeti Muhammedin aleyhissalâtu vesselâm litekûne mukeffiratan liz-zunûbi ve mutahhiratan lil-âsâm. Neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh, ellezî yukrimul mu'minîne vel-mu'minâti bi-ru'yeti cemâlihi fî dâris-selâm. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlâna Muhammeden abduhu ve rasûluh, el-meb'ûsu bid-da'veti ve hiye ilâ dâris-selâm. Sallallahu teâlâ aleyhi ve alâ âlihi ve evlâdihi ve ezvâcihi ve ashâbihi ve etbâih ve hulefâihir-râşidînel-mürşidînel-mehdiyîne min ba'dih ve vuzarâihil-kâmilîne fî ahdih, hususan minhum alel-a'immeti hulefâi Rasûlillâhi alel-tehkîk, emîril-mu'minîne hazreti Ebî Bekrin ve Ömer ve Usmâne ve Alî ve alâ baqiyyeti's-sahâbeti ve't-tâbi'în ridvânullâhi teâlâ aleyhim ecmaîn. Eyyühel-mu'minûnel-hâzirûn, ittaqullâhe ve ati'uh, innallâhe ma'allezîne-ittekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlellâhu teâlâ fî kitâbihil-kerîm, Eûzü billâhi mineşşeytânirracîm, Bismillâhirrahmânirrahîm. İnne iddeteş-şuhûri indallâhi isnâ aşere şehran fî kitâbillâh, yevme halaqas-semâvâti vel-arda minhâ erbaatun hurum. Sadaqallâhul-azîm. Pek aziz ve muhterem musulmanlar, aziz cemaat, bizim bugünki hutbemizniñ mevzusı üç aylar haqqında olacaqtır. Sayğılı cemaat, ahır zamanğa yaqınlaştıq. Vaqıt daa da tezleşti. Ömürimiz nasıl tez kelip keçkenini duymay qalamız. Vaqıt sanki qılıç kibi, ömürimizden daima bir parça kesip, bizlerni ölümge daa ziyade yaqınlaştıra. Daa yaqında Ramazan ayını ozğarğan edik. Amma közümizni açıp qapatqance, bir baqsaq, kene Ramazan ayınıñ habercileri olğan mubarek Recep ve Şaban aylarına kirdik. İşte bu mubarek aylar qapularımızğa kelip, bizlerge mubarek Ramazan orazasınıñ yaqınlaşqanı haqqında haber bermekte. Olar sanki bizlerni Ramazan orazasına azırlanğanlarını kibi, nefislerimizni ve bedenlerimizni maddiy ve maneviy kirlerden temizlegenimizni istemekteler. Nasıl bir farz namazınıñ başında o farzğa azırlıq olsun dep sünnet namazı kelgen olsa, Recep ve Şaban ayları da sanki Ramazan ayına bir azırlıq olıp kele. Bunıñ içün er kes Recep ve Şaban aylarında oraza tutıp, özüni Ramazan ayına azırlaması kerek. Peyğamber Efendimiz de, salâllahu aleyhi ve sellem, Efendimiz, bu aylarnı büs-bütün orazenen, orazanen, keçirmese de, küçü yetkeni qadar çoqça oraza tutmağa tırışa ediler. Hazreti Ayşe anamız rivayet etkeni kibi, Peyğamber salâllahu aleyhi ve sellem Şaban ayınıñ büyük bir qısmını orazenen keçire edi, dep buyurğan edi. Aziz cemaat, Allahnıñ dünya ve semalarnı yaratqanından berli aylarnıñ sayısı on ekidir ve bu aylar arasında mubarek aylar, künler ve anlar bardır. Yüce Rabbimiz hutbe başında oquğanım ayet-i kerimede bizlerge böyle buyura, Doğrusı, aylarnıñ sayısı köklerni ve yerni yaratqan kününden berli Allahnıñ kitabında on ekidir. İşte bularnıñ dörtü haram aylardır. İşte, sayğılı cemaat, bu aylarnıñ muqaddes oluvını unutmayıp, olarnı ahiret saadetimiz içün qullanayıq. Bu aylarnı zikir, tefekkür ve ilim meclislerinde keçireyik. Çünki böyle meclisler meleklernen çevrelengendir ve anda bulunğan er bir insanğa savap bardır. Allahnıñ rizası Onı çoqça añğan kimseler içündir. Bu aylarda çoqça dualar etip, Rabbimizge yalvarayıq ve günahlarımıznıñ bağışlasmasını da tileyik. Çünki O, çoq bağışlayıcı ve çoq merhamet eticidir. Teheccüd namazlarına turıp, gecelerni ibadetnen keçireyik. Vaqtımıznı Quran oqumaq ve ögrenmek içün harcayıq ki, Ramazan ayında öz küçümiznen hatim yapmağa bileyik. Bu duasını da tillerimizde tillerimizden zikir kibi tutayıq. Allahım, Recep ve Şabannı bizler içün mubarek et ve bizlerni Ramazan ayına qavuştır. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğen nizâm kelâmullâhil melikil azizil allâm kemâ.